Rising People Party, RPP khan pra Thursday sam te Garobati Ward number 2 area te Ashok Tanker Garage kuina etu garage bitor te ra illegal fuel adulteration fuel te ki ki mix kuri kena bikai thaka expose kuri dishe. Fuel adulteration tu ki ase koile tu, adulteration tu ekta illegal kam ase. Aru etu adulteration kura karne he gari khan tu bia kuri de. Aru etu ekla nohoi kena gorom hoise koile tu jui bi phat duri jabole high chance ase. To RPP khan pra Thursday din te etu illegal fuel adulteration kam kuri thaka tu expose kuri dishe. Etu incident hua laga story tu apni khan ke short pra janai dibo. RPP president koise ki, tai khan khobor pa piche te ekta surprise checking kurishe koa ase etu jaga te. Aru etu illegal kam kuri thaka tu red handed dhuribole parishe koise. RPP koa ase ki 2016 laga sal te etu same illegal kam kuri kena dure manu khan pra he etu same kam tu aru bi kuri ase koise. Tate sobse asurit part tu RPP khan pra Thursday around 7 PM eneka time te police khan ke etu illegal kam kuri thaka laga khobor tu dishe koise. Hoile bi Dimapur police khan pra tu etu case lobole eku serious dia nai koise aru eku response bi dia nai koise. RPP khan pra koa ase ki tai khan red handed dhuribole para tu etu culprits khan pra fuel te, petrol aru diesel te chemicals khan mix kuri thakishe koise. Party pra koa ase ki etu culprits khan pra ekta fuel tanker te kam se kam 4000 liters petrol aru diesel tu olai loi koa ase. Aru etu olai loi na thaka khan tu kerosene pra replace kuri di kena public khan ke enika bikai thake koina RPP khan pra enika jana ase. Aru etu ekla nohoi kena, etu illegal business run kuri thaka malik Shrikant Kumar koina, tai tu kam se kam 46 petrol pump te, state laga 46 petrol pump te deliver kuri thake koina RPP officials pra enika janaise. Party koa ase ki, tai khan FIR tu file nokuribo koise. Kile koile ene illegal kam expose kuri dia piche te tu action lobole laga kam tu police khan pra he kuribo lage koise. Party khan pra aru bi koa ase ki enika illegal kam kuri thaka tu khali etu ekla nohoi koa ase. Alag jaga khan te bi etu same kam tu kuri ase koise. Aru etu enika illegal kam kuri thaka khan tu police aru state government khan bi pura jane ase koise. Hoile bi eku nakuri kena ase koina RPP president Joel Naga pra enika koa ase. Aru etu ekla nohoi kena student bodies aru Nagaland political parties aru Naga civil societies khan pura etu culprits logot te pra tax khan collect kuri ase koina RPP president Joel Naga pra enika janaise. Khobor ahi ase ki railway police khan pra Ukraine nationals duijon kun valid documents khan nathakina travel kuri thakishe, tai jun ke Southern Assam jaga pra dhori loishe koina khobor paishe. Report hisab te etu duita Ukraine manu tu Delhi laga train te travel kuri thaka time te documents khan tu harai jaise koina enika claim kuri ase. Tai jun pra police khan ke koa tu Russia khan pra Ukraine te hamla nokure age te pra tai jun tu India te ahi kena thakishe koise. Hoile bi Tripura state te kineka phunjishe etu la statement tu dibole napari kena ase koina police khan pra enika statement di ase. Police khan tu Ukraine embassy khan ke contact kuri kena record tu verify kuri ase koise aru khobor thik napa tak tu tai jun ke enika dhuri kena rakhi thakibo koina apni khan ke khobor bi janai di ase. Jakali la Dr. T. Ao Inter District Championship football match khile de, first match Noklak aru Longleng mojo de khile de, tai jun bi ekta goal bi dibo napari kena draw hoise. Peren aru Shamator mojo de khile de, tai jun bi ekta ekta goal di kena draw hoi jaise. Mokokchung aru Tseminyu mojo de khile de, Tseminyu khan tinta goal di kena jiti loise aru Mokokchung khan ekta goal bi dibole para nai. Kohima aru Mokokchung mojo de khile de, Kohima khan pasta goal pra Zunheboto khan ke harai dishe, tate Zunheboto khan tu ekta goal bi dibole para nai. Tate Mokokchung, Zunheboto aru Kiphire etu tinta district tu etu tournament pra eliminate hoi jaise koina apni khan ke etu khobor bi janai di ase.